Hello, today we are going to bake a cake in the microwave. Ingredients: we are going to need a cup, 2 spoons of sugar, 2 tablespoons of flour, a tablespoon of chocolate powder, eggs, a tablespoon of oil, a tablespoon of milk, a peach in syrup, and yogurt. Process: we put the 2 tablespoons of sugar, too much, 2 of flour, and the tablespoon of powdered chocolate in the cup. Yeah. And then we put the egg in it. Delicious. We mix until the dough is made. La fête va enfin commencer. Sortez les bouteilles, fini les ennuis. Je dresse la table de ma nouvelle vie. Je suis heureux à l'idée de ce nouveau destin. Une vie à me cacher et puis libre enfin le festin est sur mon chemin. Enfin le festin. They put the peach in syrup, chopped in the cup. Oh, delicious. The tablespoon of aceite. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie And the tablespoon of milk. du chagrin. Affaibli par la faim, je suis Oh, I'm sorry. pas longtemps chemin. Tout ce And return to the roast. car rien n'est gratuit dans la vie. When well mixed, microwave 2.5 minutes with all the flour. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habitué. Un voleur solitaire et triste à nourrir. Un jeu si amer, je ne peux réussir. Car rien n'est gratuit dans la vie. Jamais on ne me dira que la course aux étoiles, ça n'est pas pour moi. Laissez-moi vous émerveiller et prendre mon envol. Nous allons enfin Yummy. When it's ready, you change the contents and decorate with the yogurt. Oh, les bouteilles, fini les ennuis. Je dresse la table de ma nouvelle vie. Je suis heureux à l'idée de ce nouveau destin. Une vie à me cacher et puis libre enfin le festin est sur mon chemin. decorate with the yogurt and leave it for 2 minutes. And put the peach and